Ankara de çerçeveyê sergêra hîrêyinê teşebusê darbaya 15 Temmuz de hetê Mudureyê Serbestîya bi Kontrolê Ankara ra programê 15 Temmuz Demokrasî û Yewîyê Millî virazîya. Program rê zaf omare de burokrat îştîrak kerd û plaket dîya gazîyonê 15 Temmuz. Ankara de çerçeweya sergêra hîrêyinê teşebusê darbeya 15 Temmuz de hetê Mudurîya Serbestîya bi Kontrolê Ankara ra programê 15 Temmuz Demokrasî û Yewîya Millî virazîya. Program pey şehîdon rê vindertişê hurmet û Marşa Îstîqlal dest pêkerd. بشر الصابرين الذين إذا Dima zî semedê şehîdon Qur'ano Kerîm wonîya. Program rê kişta paşmirê Wezîrê Edalet Urhan Kuşçu, HSK ra wekîlê serê û azayî, Sersavcîyê Cumhurîyetê Ankara Yüksel Kocaman, zaf omar de burokrat û wazîfedaron îştîrak kerd. Kendisini 15 Temmuz gecesi Mileta ma 15 Temmuz de yew mucadeleyo pîl da û galaya ke welatê ma ser rawnîyay, enay rê cewabê xwu da. İllerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Program de derheqê 15 Temmuz de yew zî sînevîzyon mojnîya ra. Dima zî merasîma plaket virazîya. Merasîm de Profesor Doktor Ali Bozkurt, Yaşar Güngör, Ömer Faruk Eker û Nafiz Çapin rê xelaya qehremanî dîya. 15 Temmuz gecesi, şew 15 Temmuz zaf önemli yo gece wa. Ina gece şima hemi zon, ma hemi zon, memleket ma ser yo dumoneko sîya vejya. Tank ma, pê tankon ma, pê tifingon ma, pê uçaxon ma ome ma ser. Feqet miletê ma con xo hemi ke sîper. A şew nîverda dişmen ena memleket ser galîb vejê. Êrû duz Adalet Bakanlığı Denetim Serbestlik Birimi 15 Temmuz dolayısıyla yo çî düzenlemiş kerda. Ma ez layîq ödül dî. Ma hemin zaf teşekkür ken. Allah yone dor 15 Temmuz ena memleket ser yaşatmış nî. Program ra dima semedê şehîdonê 15 Temmuz şirî bi vila. Program pey abîdeya şehîdon rê qeranfîl ronayîş qeydîya.